Kujataani arnani angutinilu kikkut nukittunerpaanersut arfininngormat paasinarsivoq. Arnat unammereermata angutit unamminertik aallartippaat, angutinilu oqimaannerni ajugaasup sakkortunerarpaa. Nuanneq, ingasak, sakkortoq. Ataasinngorneruvoq, nalunaaqutaq arfineq-marlunngoreermat Qanorooq aallartiinnariartigu. Qulequtarisatta saniatigut allanik nutaarsiassaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Ilulissanilu aallarteriarutta. Ilulissani mittarfissuassap 2025-mi piareernissaa naatsorsuutigineqaraluarpoq. Maanna siusinnerpaamik 2026-mi ukiakkut naammassissasoq Kalaallit Airports International A/S paasissutissiivoq. Kinguaattoornerlu Ilulissani nunaqavissut takornariartitsisartut qulingiluaasut suliffeqarfiata Ilulissat Ekskursionsip pilersaarusiornissamut periarfissaliimmat atorluarniarpaa. Ilulissanut tikisartornermi makku takornarianik alutorineqarlutillu qularnanngitsumik assilisaarneqarluartarput. Mittarfissuassaq maanna 2026-mi aatsaat atuutilertussaq timmisartunik anginerusunik miffigineqartalerpat takornariat takornarialerisunik sullinneqartussat imaaginnalertussaammata takornarialerisut pilersaarusiorlutik ulapputeqqapput. Angallassisarpugut imaatigut ukiumi sammineqartartunut annertusaavugut, qamuteralunik angallassineruppat, qimussiussineruppat, allatulluunniit ukiuunerani periarfissanut annertusaavugut. Takornarialerisulli pilersaarusiornissaminnut piffissaqarneruleriasaarput. Sanaartugassanimmi suliassinneqartartup Munk-Gruppennip Ilulissani mittarfissualiornerminni suliassatik pilersaarutaasumik annertunerunaarpaat. Saniatigullu sulisussanik maskiinallu kingoraartissaanik amigaateqarnertik peqqutigalugu 2026-mi ukiakkut piareernissartik naatsorsuutigilerlugu. Periarfissagut ujartornissaanut imaallaat silaannaqalaassooq. Takornariat silaannakkut tikittut amerlinissaannut Ilulissani takornarialerisut ilaatigut ima najukkaminni ineriartortitsipput. Umiatsiat taarsersorneqarput ilai arlariinni umiatsiaqartitilerput, tassa ineriartorneq tassunga massakkut ukkatarineqarpoq. Mittarfissuassap kinguaattooqqinnera piareersarnerunissamut piffissaliilluaraluartoq takornarialerisut mittarfissuassamut piareersarlutik aningaasaliinikut aningaaserivinnullu taarsigassarsinikut ilimagisaminnit suliassakinnerulissagunik taarsersuinerminni artukkerneqarataannaasut takornarialerisup ernummatigaa. Risiko annertoorujussuaq angallatitigut akisuunik taarsersuilluta pisiortorluta ingerlavugut, uaguugorlu ulluinnarni ingerlatsisartuusugut. Kinguaattooqqinnerullu kingunerisaanik piareersarneq annertusineqarsinnaammat allatigut soorlu unnuisarfinnik sanaartorneruneq piffissaqarluarfigineqalersinnaasoq takornarialerisup neriuutigaa. Mittarfiup ammarnissaa ungasilliallammat taava massakkut angallatigut taarsersorsimallutigit ukiut uku tulliuttut marluk, tassa aasaq manna aappaagulu 25-mi. Inuutissarsiorput ingerlalluarsinnaagutsigit suliassaqarluartinneqaruttalu taava misigisimanarpoq 26-mi aamma ukua sammisat allanngulaarlugit immaqa unnuisarfiit eqqarsaatigalugit, taassuma tungaanut saannissatsinnut kissaqarluassasugut. Ilulissani mittarfissuup 2026-mi ukiakkut aatsaat naammassissasoq Greenland Airportsip ukiumoortumik nalunaarusiamini nalunaarutigaa. Mittarfittaassap ammarneqarnissaa kingullermik 2023-mi decembarimit 2025 aallartinneranut kinguartinneqarpoq. Maannalu ukiumik ataatsimik kinguartinneqaqqippoq. Kokaini 200 grammi nunatsinni tuniniarneqarsimasuuppat 100.000-ilikkuutaanik nalilik Kalaallit Nunaanni Politiinit arfininngormat arsaarinnissutigineqarpoq. Arnarlu 51-inik ukiulik anngiortumik eqqusseriaraluartoq ukiuni sisamani ukiullu affaani qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni. Arnaq Danmarkimiit nunatsinnukartoq maani Kangerlussuup mittarfiani ilanngaaserisuni unitsinneqarpoq. Arnap kokaini 200 grammi nassataminiitillugu anngiortumik eqquteriarpaa. Taamaaliorsimaninilu nassuerutigimmagu aqaguani, tassa sapaatiummat pineqaatissinneqarpoq. Kokainimillu 200 grammimik eqqusseriarnini pissutigalugu ukiuni sisamani qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni. Eqqartuussut pitsaalluinnarpoq, tassannga ikiaroornartunik sakkortuunik nunatsinnut anngiortumik eqqussuineq ilungersunarluinnartumik isigineqartoq takutinneqarpoq. Aammattaaq suliaq taama sukkatigisumik aalajangiiffigineqarsinnaanera naammagisimaarnarluinnarpoq. Arnaq 51-inik ukiulik suli tigummigallarneqarpoq. Taannalu pineqaatissiissutissap aallartinneqarsinnaalernissaata tungaanut tigummigallarneqassalluni. Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allapput. Nunatsinni namminersortunik nakorsiartarfeqalernissaanut aqqutissiuussinissamik Inatsisartuni Siumumeersoq Doris J. Jensen siunnersuuteqareersorlu taama periarfissaqalertoqarnissaa peqqinnissaqarfimmi unammillernartinneqartut oqilisaaffiginissaannut qinikkat arlallit periarfissatsialaasoraat. Nunatsinnili nakorsat peqatigiiffiat allaanerusumik isummerpoq. Nunatsinni peqqinnissamik ilinniarsimasunik sulisussarsiorneq sulisunillu attassiniarneq ilungersunangaatsiareerpoq. Nakorsanillu namminersortunik pilersitsisoqassappat tamanna Nuummi peqqinnissaqarfimmi aamma illoqarfinni qitiusumik napparsimmaveqarfiusuni imaluunniit peqqissaavinni nakorsaqarniarnermut sunniuteqangaatsiarsinnaassagunarpoq, nakorsat peqatigiiffiat allappoq. Tamatuma saniatigut aningaasaqarnermik ataqatigiissitsiniarnermut ajornakusoortitsissasoq nakorsat peqatigiiffiat isumaqarpoq. Taava maanna nunanit allanit nutaarsiassat tikippagut. Papua New Guineami takusaqassaagut kunngittaaq Frederiup kunngiunermini inuuissiorneqarnerani takusaqassalluta. Papua New Guineami nuna tallimanngormat sisooreersorlu inuit matoorussaasut annaanniarlugit suli ulappupput. Inuimmi 2000-init ikinnerunngitsut matoorussaasimasut Naalagaaffiit Peqatigiit ullumi ilisimatitsissutigaat. Inuit 100 kingornalu 670 matoorussaasimasut siusinnerusukkut nalunaarutigineqaraluarpoq. Nuna kigaatsumik suli sisoormat annaassiniartartut sulinerannut ajornakusoornerulersitsivoq. Papua New Guineami nunap immikkoortuani Enggami nuna tallimanngormat ullaakkut nalunaaquttap tallimat missaanni sisoorpoq. Nunap immikkoortua Enga Papua New Guineap illoqarfiisa pingaarnersaanit Port Moresbymit avannamut 600 kilometerisut ungasitsigisumiippoq. Kunngi Frederik kunngiunermini siullermeerluni ippassaq inuuissiorpoq. 56-iliisoq ilaquttani qaninnerit ilagalugit ippassaq ulloqeqqartoq illussaarsuarminit anillappoq takkuttullu aalateriffigalugit. Minnerunngitsumillu kunngiunermini inuuissiorneqartoq hurrartorfigineqarpoq. Kunngi Frederik kunngiunermini siullermeerluni nunatsinnut aasamut tikeraassaaq juunimmi naanerani juulillu aallartinnerani tikeraassasoq februaarip aallartinnerani nalunaarutigineqarpoq. Isiginnaartitsissusianik ilitsersuisartoq Emily Evans aamma eqqumiitsuliortoq Marion Montoria Frankrigmeersut suliniaqatigiiffik aningaasannanniarfiunngitsoq Le Manquer aqqutigalugu maaji qaammat naallugu Akunnaamiissimalerput. Arnat franskit marluk Akunnaami najugaqarnerminni nunaqarfimmi inuuneq qanimut misigisaqarfigaat. 31-nik ukiulik Emily Evans aperaarput Akunnaamiinnermini arlaatigut tunniussaqarusussimanersoq. I was more wanting to share. Qanoq sungiusartarnerma takutinneratigut tunniussaqarusuppunga. Qanoq sulisarnerlunga takutikkusuppara. Maanimi inuit qanoq inuuneqarnerlutik ulluinnarnilu inuunertik uannut takutippaat. Uangalu eqqumiitsuliortuuneq inuuneraara eqqumiitsuliornerlu suliffigalugu. Sungiusariaatsima ilaannik takutitsinikkut tunniusserusuppunga. Franskit sisamat suliniaqatigiiffimmit aningaasannanniarfiunngitsumit Le Mans-kæderimeersut apriili naalivissoq Akunnaamut pipput. Eqqumiitsuliortut maajimi tikittussat Akunnaamiinnissaannut piareersaassallutik. Nunamit allamit aggertunit taamatut aaqqissuussamik tikeraartoqartarneq nunaqarfimmiunut pissarsissutigineqartarpoq. Tassa siornaalli maaniittalermata sualummik matuartunut meeqqanut arlaatigut ilikkagassanik pissarsissutigisarpasippaat aamma taqamani atuarfimmik sammisaqartitsisarami aamma nunaqarfimmut immiunut maani ilaatigut takutitsisarlutik arlaatigut susitsilaarlutik. Ilisaritillutik imaluunniit suliaminnik takutitaqarlutik. Tikeraanut uteqqilaariarutta 46-nik ukiulik Marion Mutouré eqqumiitsuliornermik ilinniagaqarsimasuuvoq Akunnaamiinnerminilu lapputissaqarluarpoq. Here I fished some fishes. Maaniinninni aalisartarpunga. Aalisakkat pisarisakka siornatigut takunikuusimanngisakka. Japanimiut naqitereriaasiat Kyotokumit taaneqartartoq atorlugu aalisakkat maani pisakka amerlasuut naqiterpakka. Kanajoq Qeerarlu. Isillattaartuartarput. Sungiukkiartuartarput. Atuartunut assut iluaqutaajarsuugunarpoq. Ernutannguarpoq. Maaniittoq. Taassimannguaq assut. Oqaatsimigut iluaqutigigunarpoq. Meeqqallumi allat taamaassapput. Tikeraanut nunaqarfimmiinneq eqqumiitsuliornerinnaanngitsutigut pissarsiaqarfiuvoq. Of course, I was looking for the snow and the whales. Soorunalimi aput arferit puisillu takorusunnikuuakka. Kisianni naggataatigut attortissutiginerpaavakka inuit naapitakka. Ilaginerannilu paaseqatigiinniarsarisarnerput. Aammalu inooriaatsigut qanoq imminnut assigiinngitsigigaluartut arlalippassuartigut assigiissuseqarnerput. Tamakkuupput angerlaakkusutakka. Avannaaniit maanna Qaqortumut. Arnat angutillu Qaqortumi arfininngormat nukittuneqqusaapput. Kivittaarinerit poorsuillu sioqqanik immikkat unammissutigineqareersut kikkut arnani angutinilu Kujataani nukittunerpaanersut paasinarsivoq. Ajugaasullumi sungiusarluarsimapput. Arnat siulliullutik kiilorpaalunnik kivittaaralutik ima unammipput. Kujataani nukittuneqqusaartoqarnerani arnat aamma peqataatinneqarnerat arnani ajugaasup nuannaarutigaa. Nuannareersuarpara assut nuanneq aamma arnat ilanngunneqartalersut. Oqimaatsumik kivittaarisoqareersoq aamma ima kivittaarineq unammissutigineqarpoq. Taama oqimaatsunik tulleriiginnarnik unammissagaanni arnani ajugaasup sungiusarluartariaqarnerarpaa. Ullut tamaasa 2 timer trænertarnikuuvunga, taamaammat aallussuarnikuuara. Poorsuit sioqqanik immikkat sukkaniulluni unammissutigineqarnerat arnani angutinilu kikkut ajugaanerannut aalajangiisuusoq Kujataani nukittuneqqusaanermi aaqqissuisoq Qillaq Poulsen isiginnaartunut nassuiaavoq. Poorsuillumi ilungersortitsipput. Assut pissanganarpoq. Kisianni ippassaanikkunnilu piareersimareernikuuvunga. Arnat unammereermata angutit oqinnerit oqimaanerillu kivittaaralutik aamma unamminertik aallartippaat. Angutini oqimaanerni ajugaasup sakkortunerarpaa. Nuanneq, ingasak, sakkortoq. Kivittaarinermi 210 kilo iluatsippaa. Ilumut, tassa palaoqik. Ila tassa palaoqik. Angutit aamma unammissutit pingajuanni unamminerat kikkut ajugaanerannut aamma aalajangiisuuvoq. Sakkortoqaaq, uku siulliit marluk oqinaarpakka taama oqarsinnaavunga. Una kingulleq sakkortoqaaq. Arnat tallimat nukittuneqqusaammata Nuummiit unammeqataasoq Elisa Madsen nummer 2-nngorpoq. Sara Mathisen nummer 3-nngorpoq. Ajugaasup ajugaanissani naatsorsuutigereersimanerarpaa. Nalunngereerpara ajugaanissara. Qanoq ilissi? Imminut tatigigama, imminut upperigama nalunngereerpara. Angutini 105 kilo ataallugu oqimaassusilinni Angutitsiaq Isaksen ajugaavoq. Oqinnerni Narsameersoq Niilu Egede ajugaavoq. Oqimaannerni ajugaasoq sungiusarluarsimavoq. Sapaatip akunnerani pingasut sisamat tallimat arlallit trænertarama nerisarlungalu ilaanartarlunga. Kujataamiullu siullerpaamik nukittuneqqusaaneranni peqataasut tullissaanut qilanaalereerput. Ajunngikkallartillunga tassa ingerlaterujuinnakkaarpara. Nukkassariortuussuunga. Timersorneq ingerlatariuaannarakku imminut unammillerneq iluaqutigisarlugu. Taamaammat ingerlattuaannassuara. Ja. Kujataani ukiup tulliani nukittuneqqusaanneq Narsami ingerlanneqassasoq pilersaarutaavoq. Nutaarsiassaatigut taakkuupput, nutaarsiassallu allat nittartagarput knr.gl iserfigalugu aamma malinnaavigiuarsinnaavasi. Aqagu taamaalippat Qanorooq aallakaateqqikkumaarparput, qujanaq isiginnaarassi, unnuk naalluarisiuk.